Nú verður flutt leikritið með öðrum morðum, svakamára leikrit í tryllingslega mörgum þáttum, 22. þáttur, morðhengilsháttur. Góðir hlustendur, ef ég á að segja alveg eins og þá mér hreinlega hætt að lítast á blikuna. Félagar okkar Harry og Heimil eru lendir í þvílíkum háska að ég bara aldrei vita hana eins og ég þó ýmsu vanur. Ég búin að vera sögumaðurinn 18 ár og þar áður vann ég eldursuna á Hótel Sögu, þannig ég veit alveg hvað ég að tala og ég hef aldrei nokkuð tíma vita annan eins háska. Það verið þó helst í þetta eina skipti sem Doddi blandaði rækikóttilinn handa holestrófningu. Það var þannig að... Hey, já, einmitt, fyrir. Við erum stödd á tilraunastofu hins hláturmilda Dr. Franks. Heimir, þú ert algjör gersemi. Þú ert ómetanlegur, elsku kalli minn. Þakka þér fyrir, elsku kalli minn. Þess vegna ætla ég að nota heilan úr þér í Rúrik. Þú hefði hvað ég sagði. Ég ætla að byrja því að taka heilan úr þér og að færa hann yfir í hausinn á Rúrik. Já, og það heila málið? Ha? Nei, ég meina í það heila tekið, þá finnst mér það nú ekkert sérstaklega merkilegt. Nú? Nei, ég honum hundlegur öllu heila klappinu. Í alvöru? Já. Og hvað finnst þið svona leiðilegt? Mér finnst þú bara ekkert skemmtilegur. Þetta meina þetta? Ég get svo svarað, 10 fingur upp til guðs. Getur aðeins losa mig svo ég geti sett 10 fingur upp til guðs? Finnst þið virkilega leiðilegur? Já, ég verð nú eiginlega bara að viðurkenna það. Ég sem svo léttlindur, ég síhlæjandi. Hlustaðu bara. Já, ég veit það, þú ert kannski ekkert beint leiðilegur, svona bara frekar þreytandi. Leiðilegur? Það aldrei neitt sagt að ég var leiðinlegur. Ég veit að ég ógeðslegur og snar brjálaður og anstyggilegur, andfull og óaðlaðandi og ófríður og ómerkilegur og illa lesin og illa vaxin og með ofsalega flösu og viður og styggilegt ílmenni en það var aldrei neitt sagt að ég var leiðinlegur. Svona, þetta var nú ekkit illa meint. Leiðinlegur? Hvernig getur þetta sagt þetta við mig? Mér þykir þetta leiðilegt. Halló, þarf að hamra á þessu. Nei, ég meina, mér þykir leiðilegt að ég skildi segja þetta. Það getur vel verið ég sé ógeðslegur og snarbrjálaður og anstyggjur og andfull og ómerkil og illa lesin og illa vaxin. Já, takk, illa vaxin og með flösu og viðurstyggjum illmenni og... En maður hefur nú sína tilfinningar. Ég skil það vel. Maður er í mesta saklis að búa sundir að fremja viðbjóðslegt grimdarverk og líður bara skratti vel og þau bara slengt framan í manna maður sér leiðilegur. Ég þola ekki! Taktu það aftur! Taka það aftur? Já! Ok, þú ert leiðilegur. Taktu það aftur! Þú ert leiðilegur. Taktu það aftur! Hvað er þetta? Ég er búin að taka það aftur og aftur. Nú tek ég því síðasta sinn. Þú ert Ígor! Já, mistari. Gerðu klárt í aðgerðina. Ég get ekki beðið eftir að taka heilan úr þessum villisingi. Það er allt klárt, meistari. Prýðilegt. Beinasögin til. Til. Skakkasögin til. Til. Fræsarinn til. Til. Splæsarinn til. Til. Æsarinn til. Til. Dæsarinn til. Til. Hauslokan til. Til. Samlokan til. Samlokan? Hvað ætlar að gera með samlokan? Ég er bara svo hryggalega svangur. Ég er ekkert étið í allan dag. Jæja. Þá er okkur ekkert af vanbúnaði. Og þá skulum við svæfa sjúklingin. Ætlarðu að svæfa hann, meistari? Að sjálfsögðu, hvað heldur ég sé? Já... Ég er kannski ógeðslegur og starfbrjálaður og anstyggilegur, andfull og óaðlaðandi. Takk. Óaðlaðandi og ófríður og ómerkilegur og illa lesin og illa vaxin og ég má ofsalega flösu og viður styggilegt illmenni. En ég er engin fúskari. Náði klóróformið. Klóróformið? Já. Meistari, við höfum ekkert klóruform. Nú? Flaskan liggur brotin hér á gólfinu. Það meina þetta? Aha, það hefur verið flaskan sem þú rotaðir mig með þetta í hana. Ég? Já, manst ekki, þú ætlaðir að rota Rúrik en hittir ekki og rotaðir mig. Var það? Já, það var í 17. þætti. Já, alveg rétt, já. Hvað gerum við þá, meistari? Þá ekki meitt að gera, Ígor. Við erum bara svæfan með gömlu aðferðinni. Gömlu aðferðinni? Er það ekki fullt svæsið? Ekkert er of svæsið fyrir ógeðslegan og snarbrjálaðan og anstyggilegan og andhúlan. Já, ég erum farin að kannast við þessa tölu. Í stuttum máli sagt. Ekkert er of svæsið fyrir viður styggilegt illmenni eins og mig. Verða þetta endalok Harrys og Heimis? Verða þeir opnaðar eins og niðursuðu dósir? Verðum við einhvers vísari í næsta þætti? Við verðum að fá svör þessum spurningum, við bara verðum. En þau liggja vonandi á lausu í næsta þætti af með öðrum
morðum. Flutt var svakamála leikritið með öðrum morðum og búið til flutnings í útvarp fyrir Íslenska útvarpsfélagið af Karli Ágústi Úlfssyni, Sigurði Sigurjónssyni og Erni Árnasyni. Tæknistjóri var Þorsteinn Ásgeirsson.